Acara ini disponsori oleh Pamiarsa, wilangan sampi sané kakantenang keni pinyungkan antuk gejala sakadi penyakit mulut dan kuku, PMK, ring Kwanji, Kelurahan Sempidi, Kecamatan Mengwi. Pamuputnyané katampah bersyarat. Puniki kamargiang antuk megat panglalah PMK ring PMK Kabupaten Badung. Kepala Dinas Pertanian dan Pangan Badung, I Wayan Wijana, matutang sampun nampah bersyarat ring petang ukud sampi inucap. Yadiastun rauh mangkin, paiketan dané durung nrima hasil uji lab saking PAT ukud sampi punika. Manut dané, nampah bersyarat kalaksanayang risampun mabligbagang sareng krama sané nuénang sampi tur sampun kacumpuin antuk nampah bersyarat. Asapunika taler indik nampah bersyarat inucap wantah ngruruh daging, raris kulit, tulang miwah jeroan katanem. Lianang punika, Wijana nlatarang sampun mataki-taki ring sajeroning utsaha nambakin panglalah PMK, malarapan nglimbakang vaksinasi ring samian wewidangan, paiketan dané taler nedunang langsung Desa Tim. Paiketan dané taler nedunang langsung Desa Tim ring suang-suang désa sané madué populasi sampi sané padet. Parwata Bali Post nguningayang.